Reit, asgon ni fyd a hew, rhywbeth bych chi wisgo i fynd i rygbi, falle. Wel, ma fe i fod yn onest, gyda'r got ma'n gret. Dyna ni feddwl. A fi siŵr bydd y Kelly wrth i bodd yn nhw yn y rygbi hefyd. Fel o'n i'n dweud yn y rhan gyntaf raglen, beth ni'n neud heddi yw darnau o ddillad sy'n dod o'r cysgliadau diweddara, mae'r cysgliadau diweddara wedi bod yn y siopau ers mis neu ddwy erbyn hyn, achos mae fel sy'r hydref jyst wedi diflannu mewn ffordd, ni mewn o'r gaia yn dyn ni. Ond cot camel, chi'n byth yn mynd o bellwch lle. Nawr, os chi'n ifanc fel mae Kelly, prynwch got ffasiynol. Os ydych chi ychydig mwy aeddfed na Kelly, a mae bach fwy ydych chi wario falle, cerwch am got dda. Beth o'n i'n gweud yw, y fwyaf chi'n gallu gwario ar cot camel, y gorau yw'r got yn mynd i fod. Ach, mae'n mynd i fod fythol wyrdd yn Odi, beth yn mynd mas o ffasiwn. Ond mae hon yn gweithio neis. Beth ni wedi gweld lot yn digwydd gyda'r draw, mae'r cotau camel wedi mynd mwy byr. Felly mae hon eto fel cot 3 chwarter. Maen nhw'n amrywio 3 botwm ar y blaen neu 2 botwm ar y blaen. Fan hyn, 2 botwm sdych chi. Mae ni wedi gweld un eistio o Marks & Spencers a 1 botwm sydd yn hyfryd hefyd, os chi'n dyfancach. Chi ti'n dweud byr, beth i hyd arferol, ta di oedd ei ganol? Byddech chi 3 chwarter ffordd lawr o gos fel arfer. Cofiwch chi, gallwch chi gael nhw'n hirach hefyd. Y tueddiad oedd o gael cot camel hir iawn, ond fe. Beth i ni wedi gwneud gyda'r patrwm wedyn, mae'r jwmper, Kelly jyst agor y got, yna fe, lyflu. Chi'n gweld jwmper hyfryd fan hyn, mae hon yn dod o New Look, a fi'n credu bod hon eitha resymol o ran pris rhyw 24.99 ginog. Y lliwiau nath ei ni ligad i fynd, mae lliwiau hydrefol hyfryd gyda'r glas tywyll, jeans tywyll wedyn, a just y boots brown. Dwi ddim wedi ffysa'n gormod i gael bag a boots i fatio na ddim byd fel la, achos ni'n siarad yn ddillad ymarferol i chi'n wisgo'n ddyddiol. Lyflu. Diolch yn fawr iawn. Reit, pwy stan ni nesaf? Nawr gyda Jade, ni wedi gwisgo Jade lan ychydig wrth gwrs, achos ni'n symud trwyddo nawr i pryd eich mynd i ddechrau fe mas. Felly, edrychwch beth ni wedi gwneud fan hyn mwyn arbed bach o arian yn arwen lan i'n Nadolig. Mae Jade yn gwisgo'r jacket, gwisgo ddi'n rhan gyntaf raglen. Mae'n gwisgo'r sgidiau o dynia yn rhan gyntaf raglen ar gyfer rhywbeth i wisgo gyda'r dydd. Felly, yn dangos bod rai bod chi'n hyblyg, achos dyna'r pethau mwyaf drud ych chi'n prynu. Mae'r jacket bach felfet yn gweithio'n berffaith, oherwydd wnaethon ni ddim sôn lot am y jacket yn gynharach. Jacket felfet, bach byrion, mae enwedig y blwson yn mynd i fod ffasiynol iawn. Mae sales yn bobman bwys, mae 30% o ddillad, mae 40% yn nifer o siopau, felly nawr yw'r amser i weld ble gallwch chi gael y bargeinion yma. Y ffrog, un o'r diweddara wedyn gan River Island, mae'n dyn, mae'n glynu at y corff, mae gofyn bod chi yn neud fel un, fel i ni wedi dod i dillad isa, iawn, mae'n rhaid chi ddewis o dillad isian ofalus i ddod i dan hon. Fel yn bod ti'n cael llinellau? Fel bod chi ddim yn cael y llinellau, ac wedyn wrth gwrs os ni'n mynd lawr wedyn at y boots yma, fe sylwch chi beth mae'r boots yma'n neud gyda Jade, mae'n neud y goes i edrych yn hirach hefyd, oherwydd i chi'n edrych ar top y boot bach yma, a mynd lawr i'r blaen, a mae'n denu'ch llygad chi lawr i ble mae'r peep toe, so mynd ymestyn y goes fan unwaith eto. Mae'n wastad yn goglus fi sgidiau, Max, mae'n fel boots, ac eto mae bystad y dradi, Max yn glaw. Ond, dewch i ni fod yn onest, i wisgo gyda nhw, sim lot am ni wisgo'r ein dy'r dydd, ond ys e? Mae'n ddigon o le yn y bag yna i gadw parosana a sgidau erill wedyn. Oes, rhywun. Mae bwysig, boes, bod chi'n mynd mas a popeth ar gyfer y cyfnod yma sydd ddod. Felly bod Jade gwisg cyfan mewn yna. Lauren mae'n flin dy fi, gwisg cyfan mewn yna. Mae moyn newid ar gyfer mas i barti gyda'r hwyr. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Ac yn ola nawr mae dyn ni Nia, ac unwaith eto wedi cadw'r cyfan yn ymarferol iawn fan hyn. Just cot beth maen nhw'n galw'r P-coats maen nhw'n galw'r rhain. P-E-A, y P-coats. Mae hwnna'n golygu bod yn fres dwbl. Beth bydde, wrth gwrs, pobl yn gwisgo blynydde nôl os ydych chi'n gweithio ar y môr. Os ydych chi'n farwrol o gwbl, byddech chi'n gwisgo P-jacket bach fel hyn. Mae'n hyfryd, mae hon yn dod o net, felly mae ansawdd neis yn y toriad ag ati. Os y gorwn i'r top, fe welwch chi wedyn, y jacket oedd Lauren yn gwisgo just nawr, boys, yr un blwson, buodd hynna trwy'r haf mewn patrymau sidan. Wel, maen nhw nawr wedi meddwl, newn ni rein ar gyfer jumpers hefyd. Felly, mae blaen y jwmper yma fan hyn a'r patrwm hyfryd arno fe, y cefn wedi cael ei gadw'n blaen. A mae fe'n neis, oherwydd mae'n codi chi ychydig, ond yw e? A siwmper yw hwnna, jwmper, ti'n mwyn tynnu'r jacket ni, a ni jyst yn cael gweld. Chi'n gweld wedyn, mae llewis jwmper. Mae bach fel Cris Chwys. Ond gallwch chi wisgo hon gyda'r hwyr oherwydd maen nhw wedi dod i bach o sparkle fel gallwch chi weld, lurex dych chi wedyn ar y bandyn ar y wast, a hefyd dych chi fan hyn ar wylod yr llewis. Ie, mae hwnna'n neis, yn dywi? A unwaith eto, ni wedi gwneud yr un peth, mae bag glas a didau am ysgidiau ffôn, beth yr ots, mae'r cyfan yn edrych yn lyflu. A jeans tywyll? Jeans tywyll yn gret adeg mae'r flwyddyn. Golen yr haf, tywyll yn y gaia. Ie. A mae pob siwr fod efo jeans tywyll yn y chwpwr yn beth bynnag does.
Briliant. Mae dy ti bar mlaen nawr. O, dwi'n gwybod, gen i doman ohonyn nhw i gael. Wrth y modd efo nhw fyd, a mae'r gos yna'n hyfryd, David. Diolch yn fawr i ti, Hew. Diolch yn fawr, Sy'n gadael y brif yna.